something arong kecil ni dengan toksik atau toksik rohit lain ani itu ini kasih kimor ni itu milur ke kairim tilo setelah milur som siap kan itu song amai ku ke hai jaga tak akan sih kasamet pini lah waktu kasih kimor ni itu song along ni ngecirung penampar ta rada pandabe ning kecirung ning alam te kasali tu ning alam te kan sing dok diat long ri alam si hekpen na apetan to che fansi chumi ri lo ardom ilitum mathakrang lote chok chedet po iru samson sing inti alang li perthia thak ke do ajir dingde ala ajir ke dingde hutsi ilitum na non modern ahut afan karbi atum inglong arat tom han adet kim tikang det lo edet kedo potsi non ilitum karbi pura karbi anglong pura inget inglong arat pura ilitum eje thok je peking set pen ilitum arjab dun unhai munit atum angnu athema itum edet do tarmane itum akai ahem do pu itum cicinia potsi elitum enong kijumedo pu cicini si emhang klar bong pen lam ningge dun hai arjab dun hai alang li pini ke cevoy arni pulo kata alang li men ke kai kita do verpo ilitum inglong arat tum ang bongke bang kape map je fan bor I olo ason non pudam ingtung tedet lo seta kape map je fan psychologically ilitum fan la kape down je fan claim olo la ke ilitum cicini hur masilo pe down nang ne kitab long ta ke tok do ye phang ke dam tang itum alidar atum ko son si claim lo mahala cema thatura anong peti bom nangji pu alam du lasi pini ilitum ong edet arat seta jakong ave ye political ajakong ave lang economic ajakong ave seta ilitum ining banga jakong do oposi ilitum dak irusem son sing ingti a statue along a park along a kumlin along itum wang sila melur nang ke thoi nang ke thora kam itum claim lo labang so melur son thot le kat he ang ki pia son thot le labang so samson sing inti kat he ang itum pan ki pitekang akat he ang ilitum pe klar bom lo nang karbiang long adang si Assam adang si northeast adang si ba Indian ta ha delian ta kapelia kam itum claim lo nang ha abang adet an si ta kapeli labang so amen kapeli japan alang limen kapeli japan itum bor ilo nang lapen itum aning ipu ilitum kecepat te angdang pen gitu te japan pusi ilitum labang so amelur itum nang thorlo itum aning ke hang lapen ining kar I ateng le arnam aja kongpen hempu arnam aja kongpen ilitum kapathe angakam rat atum pandet kapathe angakam ilitum klembom lo nang pusi nili kadowe phanta kadowe angnu ta ningjesi ni lampu asik ang ton lo non ilitum labang so melur itum ako somdam lo na